Te mau pape paʻari. Rau te faʻanahoraʻa nō te pape paʻari. Te pape paʻari nō roto i te nātura, e te pape paʻari hāmanihia e te taʻata. ʻUa ʻite ānei ʻoe, nō hea mai te pape paʻari? I teie nei, e haʻapiʻi ʻoe i te hāmani i te mau pape paʻari nō te faʻahaumārū. Inaha, i reira ʻoe e pāpū maitaʻi ai e nō hea mai te pape paʻari. ʻUa ineine ʻoe? E hinaʻarohia. Te hōʻē mōhina pape. Te pape monamona. Te pape māʻa hotu. Te tahi tāpū māʻa hotu. Te tahi hāpaina ʻūrina. Te hōʻē punu taipu naʻinaʻi. Te hōʻē fāriʻi pape paʻari. E te tahi pātia rāʻau. ʻUa ineine tā ʻoe mau tauihaʻa? ʻA hiʻo anaʻe. Te hōʻē mōhina pape. Te pape monamona. Te pape māʻa hotu. Te tahi tāpū māʻa hotu. Te tahi hāpaina ʻūrina. Te hōʻē punu taipu naʻinaʻi. Te hōʻē fāriʻi pape paʻari. E te tahi pātia rāʻau. ʻUa ineine ʻoe? E haʻamata tāua. Te mau pape paʻari. ʻA rave hōʻē hāpaina e te hōʻē mōhina pape. ʻA faʻaʻī i te ʻāfaraʻa o te hāpaina. I teie nei, ʻa tītō i te toeʻa o te hāpaina i te pape monamona. ʻA rave i te punu taipu, e ʻa faʻarapu marū noa atu ai. ʻA tāpiti i teie raveraʻa mā te taui i te pape monamona. ʻA faʻaineine e piti aʻe hāpaina nō te pape monamona tātaʻitahi. ʻIa oti, ʻa tuʻu atu te mau hāpaina i roto i te faʻatoʻetoʻe nō te haʻapaʻari. ʻA ara, ʻeiaha e haʻamaniʻi. Te mau pape paʻari ʻānoʻihia e te māʻa hotu. ʻA rave mai i te fāriʻi pape paʻari e te mau tāpū māʻa hotu. ʻA ʻāpapa te tāpū māʻa hotu i roto i te fāriʻi e te pātia rāʻau. I muri mai, ʻa maniʻi i te pape māʻa hotu i roto i te mau tātuhaʻaraʻa o teie fāriʻi pape paʻari. ʻEiaha rā e faʻaʻī roa. ʻIa oti, ʻa ʻāpapa atu i te fāriʻi i roto i te faʻatoʻetoʻe. ʻA ara, ʻeiaha e haʻamaniʻi. I teie nei, e tiʻa e faʻataime e e faʻaʻoromaʻi. Hōʻē hora i muri iho. Hōʻē hora te maoro, tē tuʻuraʻahia te mau faʻaineineraʻa i roto i te faʻatoʻetoʻe. ʻA hiʻo anaʻe. ʻA rave mai hōʻē hāpaina. ʻUa ineine tā ʻoe pape paʻari? E aha tō ʻoe manaʻo? ʻA faʻahoʻi tā ʻoe hāpaina i roto i te faʻatoʻetoʻe, e ʻa rave mai i te fāriʻi pape paʻari. ʻUa paʻari ānei te mau pape paʻari ʻānoʻihia i te māʻa hotu? E aha tō ʻoe manaʻo? ʻA faʻahoʻi faʻahou te fāriʻi pape paʻari i roto i te faʻatoʻetoʻe. E faʻataime ā. I muri aʻe. Terā ïa, ʻua paʻari maitaʻi tā ʻoe mau pape paʻari. E tiʻa e ʻamu ia rātou. I teie nei, ʻua ʻite ʻoe i te faʻaineine i te pape paʻari e te pape, e te pape paʻari e te māʻa hotu. I teie nei, ʻa haʻuti anaʻe tātou. E rau te māʻa i mua ia ʻoe. Te pape māʻa hotu. Te mau monamona. Te pape. E aha te māʻa e taui tōna huru ʻIa tuʻuhia ʻoe ia tau taime i roto i te faʻatoʻetoʻe. ʻEita e ʻore, ʻua ʻite ʻoe, e vai te pape māʻa hotu e te pape. E paʻari taua mau pape, ʻia tuʻuhia tau taime i roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa. ʻA faʻaroʻo maitaʻi e ʻa tāmau. E rave au i te hōʻē punu tāipu e e faʻarapu vau. ʻA tāpiti mai. E rave au i te hōʻē punu tāipu e e faʻarapu vau. ʻUa paʻari te pape. ʻUa paʻari maitaʻi te pape paʻari. ʻA tāpiti mai. ʻUa paʻari te pape. ʻUa paʻari maitaʻi te pape paʻari. I teie nei, e tuʻuhia teie pape paʻari i roto i te hōʻē hāpaina pape. E aha te ʻohipa e tupu i muri mai? ʻA ʻimi e tō ʻoe mau hoa.